Şey. А Паша, знаешь, я как там, блин, подушка тоненькая, но сам был. Бабы, была хотя на овал, özüm bilmem sağ şey olsun. Tamam. Kaka. Подушка тоненькая. Kimden soranmı? Apaman. А менен сұранбайсын ба? Мен деле жеңеңмін ғой. Жоқ дегенде үйлерді жинап кетсең бо, сен кейін алған. Ол пұлдар сүртіп қарасаң шамын, мен сүртмейінше сүртпейсің, ә? Идіштерді жуып дегенде, маған тамақ жасаған жардан беріп, кеш бас тамақ жасайсы көрсін. Кейін алған, не? Бір қызсам албай қоласың, не? Албайсың ба? Айықтасам сен не отырсың? Апа бұны қайыққа жөрдің е? Туған күнгі бәрімдеріне жөр қолым. Амағач, жардан бербей бе? Қолымызға. Апа!